Kaunist keskhommikut ja täna räägime loomulikult Ameerikast, USA valimistest. Tunnistan üles, et praegusel hetkel ei ole veel kõik lõpuni selge, aga hetkel juhib presidendi valimisi Donald Trump. Mis muljed Ameerika valimistest teil on, Mihail? Huvitav on võib-olla see, et Trumpi jaoks see on kolmas katse ja tegelikult võrreldes eelmise korraga ja isegi üleeelmise korraga, siis esialgu üldine trend näitab, et tema toetus on kasvanud. Ja see omakorda tähendab, et demokraadid ei saanud hakkama. Isegi siis, kui Trump ei võida, siis üldised tendentsid Ameerikas vähemalt küsitlused seda näitavad, et inimesed eluga ei ole rabul. Ja see emotsioon, mis inimestel on, on päris tugev. Et, ja eelkõige majanduse osas. Inimesed tunnevad, et kinnad kasvavad, majandus langeb, elukvaliteet langeb. Ja huvitav on ka see, et küsitlused näitavad ka seda, et just Trumpi valijad, nende peamine eesmärk, aga ka võib-olla tänapäeval ka peamine väärtus, on just majandus ja majanduse kasv. Ja Harise puhul see peamine väärtus tema valijate puhul on demokraatia. Ja seda on päris huvitav jälgida, et aga mis on siis täna Ameerikas peamine trend, peamine väärtus, et mida siis inimesed valivad, et majanduskasv, isegi kui demokraatia kannatab või demokraatia väärtused on ikkagi see, mis hoiab Ameerika ühiskonda, ja see peab olema prioriteedis. Ja ma arvan, et need valimised seda ka osaliselt näitavad. Ja tõenäoliselt näitavad ka seda, kas inimesed on rahul praeguse eluga ja kas inimesed on valmis valima inimese, kes on kindlasti reljeefsem, kui mitte öelda radikaalsem. Kelle kohta ei ole päris teada, mida ta hakkab tegema, aga on 100%-line ootus ja arusaam, et temaga muutused kindlasti tulevad. Tauri. Ja, et noh, et kas demokraatia või raha on, et põhimõtteliselt me saame aru, et kui Trump võidab, siis money talks. Ja nii ta on, et vaadates ka neid teemasid, mida käsitleti, noh, ongi toimetulek. Eedetakse ette ju Biden ajale hüperinflatsiooni, mis tegelikult toimus mitte ainult ju USA's, vaid kogu maailmas, seda me kogasime isegi. Teine väga oluline teema oli illegaalne migratsioon. Ja teate, selle migratsiooniga on nüüd selline lugu, et iseenesest väga suur hulk inimesi on selle vastu, et Mehikos tuleb kogu aeg uut rahvast peale. Aga kõige huvitav on see, et selle vastu on kõige rohkem need inimesed, kes kunagi on sealt tulnud. Ehk siis, kes on jäänud juba paikseks. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et tegelikult näevad ohtu, et tuleb uut tööjõud peale. Uut tööjõud on loomulikult odavam ja see on konkurents. Ja huvitav seik jällegi, siis kui ma kevadel olin Ameerikas, siis me arutasime seda teemat ka Denveris. Ja see, kui väga lihtne oli see, et jah, et see meie jaoks on probleem. See kindlasti nagu koormab meie kogu sotsiaalsüsteemi, aga teiselt poolt see on ka meie, ütleme, majandusmootoriks. Ehk siis sul pidevalt tuleb uut tarbimist peale inimese näol, see on siis sisemajandusele oluline ainu. Ja teine pool on ka see, et sul tekib selline nii-öelda uus siis tööjõud, noh, mis on tavaliselt tunduvalt sootsam ainu
ja siis see tegelikult soodustab tarbimist. Ja siis ühes küljest on see illegaalne migratsioon nagu ka probleemiks, aga teiselt poolt on nagu ka leevendus. Ja ehk siis nad on ka nagu lõksus. Ja kui loomulikult Trump võttis selle suuna, et ta pidurdab seda illegaalse migratsiooni ja see sama poliitikat ta viljeles juba oma esimese siis presidentuuri ajal on ja aga see, ma arvan sellega ta pigem nagu meelitas enda taha neid just neid valijad sealt Lõuna-Ameerika kandis, kus siis tuldi nagu nii-öelda üle piirjagi. Ja väga, üks teema, mis oli kindlasti üleval, oli abordi teema, kus siis selged seisukohad olid tegelikult välja öelnud samas. Ega Trump ei kunagi jõudnud seda, et ta täiesti nagu keelustanud seda, et ta pigem andis suuna, et seda võiks ikkagi ise osariigid otsustada, nii nagu tegelikult praegu ongi. Aga seda nagu pidevalt kasutati ära demokraatide retoorikas äriselt moolt, et noh, et näete, kui ta tuleb siis, et noh, et unustan siis ära, et nüüd ta täiesti läheb keelu alla. Et noh, need olid need huvitavad teemad, et mis olid pidevalt nagu üleval. Ja ma arvan, et seda oli väga lihtne ka markeerida, et migratsioon, toimetulek, noh, ja siis selle sama juba väga konservatiivne suund, mis puudutab siis abordi õigust. Ja kui me vaatame nagu osariigiti, siis Pennsylvania oli siis või on siis see osariik, mille osas kõik ootavad tulemust. Aga samas kevadel ma külastasin ka seda osariiki ja viibisin ka Pittsburghis. Pittsburgh on ju vara siis tööstuslinn. Kaevandati seal ju hästi palju nii põlevkivi kui ka siis süsi. Ja noh, nüüd on siis uus suund võetud gaasi pumpamise peale, ehk siis kildagaas. Ja Trumpi ajal oli see päris hea hoodada sisse. Pumbatakse välja, suunatakse laevadele pikki jõge siis merre ja siis Euroopasse, siis Biden ajal panti selle asja nagu nii stoppi peale. Ehk siis need kogused vähenesid, neid uusi maatlaid avati tunduvalt vähem ja siis tegelikult mina tundsin juba seal Pittsburghis olles, et tegelikult see toetus demokraatide osas on kindlasti langenud. Võrreldes siis sellega, mis ta oli seal eelnevatel valimiste ajal. Ehk siis kui vaadata, ma arvan, et sellist tulemust ja ka vaadata ka praegu kaarti, kuidas need jääled on jagunenud, siis selge on see, et pealinnades, osariigi pealinnades või suurlinnades on siis Pittsburgh või siis Philadelphia demokraatide nii-öelda toetus on suur, lõpärast seal on raha, aga kõik ülejäänud piirkonnad, on puhtalt vabariiklast oma. Ja sama tendents on tegelikult ka teistes osariikides. Seal, kus on raha, seal, kus on siis nii-öelda konsentreeritud suured linnad, seal on kuidagi enamasti demokraadid juhivad, aga kõik muud piirkonnad, maapiirkonnad on puhtalt vabariiklastega. Ennem, kui valimiste lõptulemustest ei olnud mitte midagi teada, siis Eestis räägiti palju sellest, et Eesti peab lihtsalt kohanema, ükskõik kumb võidab, see ei ole selge, kes võidab ja et Eesti jaoks sisuliselt mitte midagi ei muutu. Kui palju Ameerika Ühendriikide president teie hinnangul suudab mõjutada mitte ainult siis oma siseriiklike tendentse, vaid ka rahvusvahelist, et kui palju see mõju Eestisse kajab, kes presidendiks saab? No tegelikult oli seda päris huvitav jälgida, et kui sa mäletad, et eelmine kord ja eriti üle eelmine kord see Trumpi vastane emotsioon Eestis oli päris suur ja ka poliitikud, mitte ainult meedia, lugesid endale ütleme pehmelt päris kriitilisi kommentaare Trumpi suhtes, vaatamata sellele, et temast pidi saama presidenti ja sai esimene kord. Ja mis nagu ei peaks olema väga korrektne tegelikult ja ei peaks olema ka väga tark rünnata kedagi, kelles võib saada Ameerika president. Aga järeldused on tehtud ja seekord reaktsioonid olid palju tagasihoidlikumad ja ka rahulikumad.
Ja tegelikult see tunnetus, et Trumpist võib saada president, tekis juba ka meie ühiskonnas. Ja ka poliitikud said seda aru. Ja sellepärast, et see foon oli päris neutraalne. Vaatamata sellele, et me teame, et suur osa, kui mitte öelda tegelikult suurem osa, meie poliitikutest, kui me räägime praegust koalitsioonist eriti kõige, et seal on ikkagi toetus demokraatidele. Aga ja ma arvan, et see on tark tõepoolest, et kommentaarid seekord olid tagasihoidlikumad ja tegelikult see vastab ka tõele, et peab Eesti töötama ja tegema koostööd Ameerikaga sõltumada sellest, kes on president. Et kas see koostöö võib sõltuda sellest, kes on president, võib küll. Et kunagi me rääkisime sellest, et üks inimene võib väga palju tegelikult rikkuda. Kas ta suudab väga palju uut ehitada, see on teine asi, aga kas ta suudab väga palju rikkuda? Ja suudab küll. Ma ei usu, et globaalselt välispoliitilisel areenil midagi hakkab niimoodi radikaalselt muutuma ja väga kiiresti. Aga see, et võivad tekida uued tendentsid ja mitte eraldi Eesti suunas, vaid eelkõige Euroopa Liidu suunas. Ja see omakorda tähendab kindlasti, et endiselt jääb kõrva Trumpi ajal rohkem kaitsma enda majandust. Protektsionism on Ameerikas niigi väga kõrgel tasemel, aga see kindlasti hakkab kasvama veelgi rohkem. Seal hulgas see võib riivata ja hakkabki riivama meie majandushuvisid ja seal hulgas ka Eesti huvisid. Ja Trump lubas, et kui Mehiko ei peata migrantide voolu Ameerikasse, siis ta maksustab täiendavalt kaubandust 25%. Ja see juba mõjutas finantsseisu ja turg juba reageerib selle peale, et kuna praegu on juba selline nagu ootus, et Trump võita juba Mehiko peso nagu langeb. Ehk siis juba turg arvestab sellega, et tekivad karmimad regulatsioonid Mehiko vasta ja kindlasti siis see mõjutab Mehiko majandust. Ja samamoodi, mitte nii otseselt ja mitte nii radikaalselt, aga tasapisi hakkavad tekima ka regulatsioonid, mis mõjutavad ka Euroopa Liidu majandust. Migrantide puhul on muidugi selline aspekt, et valija ei lähtu sellest, kuidas migrantid mõjutavad Ameerika majandust. Nad lähtuvad sellest, kui mul läheb halvasti, minu heaolu langeb, aga võõrad tulevad, siis nemad on selles süüdi. Kas see on päriselt nii? Et, see juba on kolmas küsimus, aga see emotsioon, mis inimestel tekib, suhtumine migrantides sõltub sellest, kuidas kohalik inimene jääb. Kui ta elab hästi, siis tema emotsioon võib olla suhteliselt neutraalne ja see teema ei ole tema jaoks nii tähtis. Kui elab halvasti ja võõrad tulevad kogu aeg peale ja ta iga päev näeb, et ma ei tea, see tänava pilt muutub, siis see emotsioon muidugi muutub päris kiiresti. No ja just vama, et meie uued konkurent tulevad peale, nii tuli laste. Aga let's make America great again, et oli slogan ja eks loomulikult, et Trump selles mõttes, et Ameerika igal juhul ju mõjutab kogu maailma ja teame seda väga hästi ja ta on ju number üks ka majandus poole pealt
ja vaadates, kuidas see majandus seda käib, on ju, et Trumpi ajal tegelikult oli võetud ju mõlemad suunad, et nii Euroopa kui ka Hiina. Praegu on rohkem keskendatud Hiina peale, aga ma arvan, et iga Trumpi väljaütlemine kõigustabki tugu turge. Ja seda me nägime ennem ja seda me näeme isegi praegu, kui ta ei ole president, aga võibolla ootus on olemas. On ja, et siis, kui ta peaks saama presidendiks, siis ma arvan, et iga sõna hakkabki rohkem kõigutama turge, et siin tuleks kuidagi tema sinna tagatuppa saada, et täpselt teada saada, et kui ta sel päeval midagi peaks välja ütlema, siis eelneval päeva tuleb aktsiaturudel mingid otsused ära teha kiiresti. Nii. Et see on loomulikult nagu naljaga öeldud, aga ma arvan, et enam vähem see pilt, mis ennem oli, et hakkab ka korduma. Siin on ju hästi palju küsimusi, mis on tegelikult nii-öelda lahtised, mis on aktuaalsed ja kindlasti, no me räägime maailmast on ju, ja kindlasti mõlema presidendi puhul on ju ootus, et kuidas need konfliktid ka nii-öelda purki tagasi saadakse või ära lõpetatakse, on siis Lähisida konflikt, on ta siis Ukraina sõda, kogu majandus nii-öelda sõda Hiinaga, mis tegelikult käib on ju nii USA kui ka lääne poolt, et selge on see, et tahetakse Hiina nii-öelda maha suruda, et need majandus kas ei ületaks lähiajal Ameerikoma, et noh, need on need kõik küsimused, mida president hakkab lahendama USA-s uus. Nüüd on siis küsimused, kas Trump või siis Kamala Harris, et kindlasti väga erinev president, väga erinev nii-öelda käsitus hakkab nendel teemadel ja eks siin ka eksperdid on ju ka noh, erinevaid mingisuguse prognoose ennastusiga teinud, et kui Kamala Harris tuleb, et noh, mis siis saab siis Ukrainast ja Lähisidas ja kuidas see majanduse nii-öelda siis sõda noh, nii-öelda algatatakse või mitte või jätkatakse ja siis Trumpi puhul on täpselt samamoodi, et Trumpi puhul oodatakse palju radikaalsemaid otsuseid enda. Kas Donald Trump suudaks lõpetada Ukraina sõja ära siis 24. Nagu ta rõhvas? Noh, kuidas see paistab, et praegu tundub, siin ja praegu, kui me stuudios oleme, tundub, et Donald Trumpil on eduma olemas ja see võib tõesti juhtuda, et ta presidentiks saab. Aga noh, mis te arvate, kas see on reaalselt võimalik? On need lihtsalt loobitud sõnad enne valimisi või on seal midagi taga? Reaalsus on see, kui Ameerika päevapealt lõpetab Ukraina toetamist, siis ainult Euroopa Liidu toetusega Ukraina ei saa hakkama. Et see on kahjuks matemaatiline fakt. Aga ma ei usu, et kui Donald Trump teeb, siis ta päeva peal ta lõpetab Ukraina toetamist. Et, no, see ei ole võimalik. Ka sellepärast, et Trump kindlasti ei ole huvitatud sellesse, et Venema lihtsalt nagu võida. Ja see juhtub, kui Ukraina ei saa toetust Ameerika poolt. Et miks peaks olema Trump huvitatud selles, et Venema saab tugevada enda positsioone. Ja nüüd väga küüniliselt, et isegi kui millegi pärast Trump oleks sellest huvitatud, siis ta kindlasti ei oleks huvitatud, et see lihtsalt juhtuks. See peaks nagu tähendama, et midagi sooviks ka saada nagu Venema poolt ja mina praegu räägin Ameerika huvides, et pole midagi teha ja nüüd valimised Ameerikas seda ka hakkavad näitama, et mis on nagu tähtsam, kas pragmaatika või väärtused. Ja rahvusvahelised suhted on väga pragmaatilised. Ja mis on see, mitte Trumpi arvamusel oleks vaja Ameerikale saada Venema käest, et seda ennustada praegu on väga raske. Aga kindlasti ei teki sellist radikaalset kannapöörat ühe päevaga. Et need protsessid kindlasti võtavad aega iga kriisi puhul, kas on sõda Ukrainas või siis Lähisida võimalik suur sõda, et siin ei ole sellist
mõju Trumpil või ka Harrisel, et ühe päevaga mingit konflikti ühes või teises suunas lahendab. Seal, sest seal on ka teised suured mängurite, ka see sama Hiina ja ka Venema pole midagi teha. Ehk siis nemad ka mängivad enda mäng. Aga millega ma olen nõus, Trump on kindlasti see inimene, kes soovib muutusi, kes on motiveeritud. Ja tegelikult ta näitas seda kampaania ajal ja Harris omakorda näitas seda, kas see päriselt nii on, et tal ei ole mingit ambitsiooni või kontseptsiooni midagi radikaalselt muuta, midagi teha nagu teismoodi. Rääkimata sellest, et üheks tema strateegiaks või peamiseks strateegiaks valimiskampaania ajal oli ka see, et ta ei otsinud selliseid konfliktseid teemasid, kus on kas must või valge. Võib-olla ainult üks teema, see sama abordi teema, mida nad kasutasid Trumpi vastu. No siiski surmanuhtus ja seal mõned küsimused siiski olid, et... Suuremas plaanis tema peamine strateegia oli vastandamine Trumpile. Seal, kui küsidlused näitasid, et nad saavad mustvalgelt vastanduda, nemad seda tegid, demokraadid. Seal, kus oli vaja enda poolt midagi pakkuda ja konkreetselt tööle, see on nii ja teismoodi ei lähe, et ikkagi Harris püüdis seda vältida. Et see oli ja on ikkagi Trumpi stiil. Ja Trump on siin, see võib-olla on ainuke koht, kus ta on siiras. ta on näha, et kui ta tuleb selleks, et päriselt midagi teismoodi teha. Aga ta muud võimust ei ole, et arvestades, et Kama Harrisel oleks siis see esimene ametiaeg, tavaliselt presidenti teisid, et esimesel ametiajal on tunduvad vaavlõidumad ja Trumpil tuleks see siis teine ja loomulikult, et noh, et selle teine ja viimane aeg siis käituks ma arvan ka vastavalt, et püüaks nagu hoopis teise. Trump siiski võib võtta neid. Saab kolmada ka veel. Saab võtta, jah. Ja seal on Ameerika ühendus. Aga no vaid vanustele peale, et juba sellest lähtu. No aga ta on hea soblis. Teate, Napoletano oli 90, Israel on president 90. Aga kui vanudest rääkida, siis tegelikult kui praegu oleks Trumpi vastas Biden, siis ma arvan, meil ei oleks siin väga palju meest rääkida. Iseenesest Kamala Harris. Püsiline vorm loeb ikkagi. Ja absoluutselt, et kui Kamala Harris tuli mängu, siis tegelikult need valimised läksid ka huvitavamaks ja pinge kasvas ja tegelikult ka demokraatid said aru, et kõik ei ole veel kaotatud ja mäng läheb edasi on ja võitlus mindigi, et ja ma arvan, et anti päris hea lahing ja ehk siis kuidas see lahing tegelikult lõpeb, me ei saa, ma arvan, isegi täna teada, et arvestus kogu seda nii-öelda protsessi, siis noh, USA's on üldse ju valimised päris huvitavalt üles ehitatud, et osariigi elanikud tegelikult ju valivad valijamehi ja valijamehed langetavad alles otsuse 16 või 12 september mina aasta ja on olnud juhused, kus tegelikult valijamehed on hääletanud teistmoodi kui rahvas on öelnud, et jäna. Ja kui sa vaatad veel sinna sisse, siis noh, kui mingisugus osariigis näiteks kas või 1%-ga võidab üks või teine kandidaat, siis tegelikult kõik need valijamehed lähevad nagu nii-öelda selle nii-öelda 1% taha, mis see võitis. Noh, näiteks on see 49-51% emba kumba, aga siis kõik need valijamehed koonduvad, et ta nüüd 1 kandidaadi taha, nii peaks olema. Ja noh, eks sellest on nagu ka USA's räägitud, et ja ma arvan, see on tõstatanud see küsimus, et tõstatati ju igal valimiste ajal, kas peaks Ameerika muutma oma valimissüsteem, nii-öelda tegelikult ka otse valimiste peale, et hetkel ju saavad inimesed ikkagi või Ameerika siis kodanikud valida siis oma presidenti läbi valijat, valijameest, et kas see on nagu õige või mitte, et seal on omad plussid ja miinused, aga mis kujutab seda, need konfliktseid kohti ja kogu seda nii-öelda välispoliitikat, siis loomulikult, et seal ei ole ju ainult USA mängur, on ju, et neid osapooli on palju, väga palju loeb Hiinast
loomulikult Euroopast ja Venemast. Ja ma arvan, et mida Trump, kui ta peaks saama presidendiks, kuidas sa seda teemat üldse hakkaks käsitlema, et loomulikult läbi majandus, money talks. Ja praegu ongi ju see koht, kus Hiina tegelikult päris kõvasti maha tuleb. Et kui me vaatame seda aega, mis oli veel 3-4 aastat tagasi ja kui jõudsalt ta tegelikult tuli peale, siis seda on maha pidudud. Et olles ka Hiinas, seda oli tunda tegelikult iga poolt. Ega Hiinas käekäik ei ole ka nagu praegu kõige parem ja ka nende toimetulek on ju väga suure küsimärgi all, et arvestades aegu, mis oli ja mis on praegu, noh, lähiajal ma räägin 3-4 aastat, siis see on nagu öö ja päev on ju. Ja tehti, noh, tegelikult seati ka Hiinale piirangut peale inimeste liikus osas. Et kui ennem Ameerika võttis päris palju üliõpilasi Hiinas, siis praegu on nagu sein on ees. Et ei ole sellist suurt liikumust, et noh, need kõik tegelikult mõjutavad kogu seda olukorda. Nii, aga Ameerika Ühendriikide presidendi valimised ja samamoodi noh, seal mitmed valimised korraga, aga need tulemused on järgmiseks nädalaks meil täpselt teada. Ja aga need ei ole lõplikud, sellepärast valijamehed ei ole veel otsunud. Õige, aga siis me saame need analüüsid, aga tulema korral ka. Mõelgi see, et analüüsid näitavad, et ja praegu ka valimised näitavad, et ka Trumpi üldine toetus kasvas võrreldes eelmiste valimistega, et ju Trump esimene kord, kui ta võitis, ta väga palju panustas ka taktikas, et ta just nendes osa riikides, kus oli rohkem, ta valija mehi, ta ka püüdis nagu võita ja sinna oli suunatud kampaania ja üldine toetus ta oli väiksem kui Clintonil, aga valija mehi ta sai nagu rohkem, aga see kord on ka üldine toetus tal nagu kõrgem. Mida see lõppkokkuvõttes tähendab, me tõepoolest praegu veel ei tea. Aga siit korraks Eestisse ja kiirelt Ameerika teemad oli nii kuumad, et me ei saanud pidama. Ma isegi vaatasin vahepeal telefoni, ega midagi ei ole muutunud. Aga korra Eestisse. No mehed, öelge nüüd ära, et mis selle valimisõigusega siis Eestis toimub, miks parlamendis arutatakse põhis ja muud, mida see tegelikult tähendab. Et ma saan aru, et on väga palju rahulolematuid ka mõjukate inimeste olgas isegi sotsiaaldemokraatlikus erakonnas, kes ütlevad, et see plaan, mida seal praegu hautakse, pole suur madi. Sotsiaaldemokraatid muidugi on väga eriline erakond. See, kuidas nemad suudavad muuta enda seisukohti, et ja mis kiirusega, ma arvan, ükski teine erakond ei suuda seda teha. No võibolla, mis on veel minu arvates no väga sümptomaatiline, et meil lugupeetud siseminister suudab ühe või kahe nädala jooksul anda nagu selliseid sõnumeid järjest, mis minu arvates on juba julgeoleku oht. Kui siseminister aasta jooksul, mitte poolteist aastat järjest räägib, et põhiseaduse muutmine ja valimisõiguse äravõtmine on julgeoleku oht, kuna me tekitame pingeid ühiskonnas, kuna me anname mõista päris suurele gruppile, et nad on vaenlased ja võibki juhtuda, et nemast hakkavad tekema nagu vaenlased, et me karistame inimesi, kes ei ole süüdi sõjas, me karistame väga palju inimesi, kes on lojaalsed meie riigile, et räägib siis seda juttu ja räägib, et ära võtta ei tohi, et see on julgeoleku oht ja siis pärast ütleb, aga me teeme kompromissi. Ehk siis me teeme kompromissi julgeoleku küsimuses, no lähtuvalt nende ideoloogiast ja arusaamast, et nemad on valmis minna, kui nad usuvad, et see on julgeoleku oht valimisõiguse äravõtmine, et nemad on valmis selleks, et püsida koalitsioonis, selleks, et olla, ma ei tea, parketi kõlgulik, minema enda
ideoloogia vastu nende arusaama julgeolekus ja ehk siis sisuliselt julgeoleku vastu poliitilistel prioriteedidel ja poliitilistes huvides. Ja siis see sama siseminister meil pakub veel meelsuse kontrolli korraldada inimestel. Et mis on mitte isegi autoritaarse või totalitaarse riigi nagu tunnus. Ja see on kõik siseminister, Eesti Vabariigi siseminister, kes praegu annab ühiskonnale selliseid signaale. Mina ütlen selle peale, et selline siseminister on ise julgeoleku oht koos enda erakonnaga. See on täna olukord, mida me nagu jälgime. Mina ütlen ilma filtrita ja otsa nii nagu tegelikult asjad on, et loomulikult visatigi kogu see julgeoleku teema nukka ja põhiteema on selles, et nähaks, et Keskerakond on endiselt tugev, endiselt võimekas suure potentsiaaliga, ainuke erakond, kes tegelikult suudab liita erinevaid kogukondi Eestis ja neid see segab ja loomulikult kohalikud omavalitsused valimised on tulekul. Ja see on peamine põhjus, mida praegu, miks pärast hakatakse põhiseadust muutma. Nähakse konkreetselt ohtu selles, et Keskerakond suudab jälle kohalikud omavalitsused võita. No kas nad üldse saavad põhiseadust muuta, kas nad saavad selle hakkama, sest selleks on vaja tegelikult väga suur parlamendi enamust, et põhimõtteliselt 81 liigepealt. See on tegelikult põhiseadus kirjas, et nii, kui soovitaks muuta põhiseadust kiirkorras, siis peab olema saalis hääli 4 korda rohkem kui vastu. No kui ütleme niimoodi teoreetiliselt kõik 101 liiget on kohal, siis 81 peaks selle poolt hääletama, et põhiseadus muuta. Nüüd Keskerakond ja sotsid ja mõned veel saadikud on kindlalt öelnud, et ennem kui praegu sotsid tegid selle otsuse, et nad olid selle põhiseaduse muutmise vastu. Nüüd sotsid ja sotsid nii nagu ka Mihhail ütles, et tõid alati ju nii-öelda üheks oluliseks punktiks välja julgeoleku oht ja tegelikult on olemas uuringud, et see ongi julgeoleku oht, kui sellise nii-öelda otsus peaks sündima, siis sotsid on praegu selle julgeoleku teema, et see nurka viskanud ja tegelikult ongi praegu valmis kõik ohverdama selleks, et just nime, et Keskerakond ei saaks jällegi kohalikud omavalitsused võita ja mäng käibki muutnud selle peale. Ja, mulle tundub, et see võibolla on isegi natuke nagu laiem mäng, et pole midagi teha. Mõned erakonnad, seal hulgas ka reformierakond, alati kui majandus langeb ja seda nad ei suuda kommenteerida või see, kuidas nad seda kommenteerivad või kuidas nad seda püüavad päästa, teeb seda nende olukorda veel halvemaks. Siis tuleb pakkuda asendustegevuste ja teisi teemasi. Et meil majandus langeb 3 aastat järjest, lahenduseks pakutakse ainult maksud. Järgmine aasta on kindlasti väga raske Eesti inimestele ja mida meil pakutakse arutada, põhiseaduse muutus päevapoliitilistel kriteeriumitel, ehk siis selleks, et lahendada enda päevapoliitilisi vajadusi, erakonnad lähevad põhiseadusele kallale. Et ja ise enesest, kui ühiskond seda aksepteerib, on juba suur probleem. Kui ühiskond aksepteerib seda, et poliitikud selleks, et enda päevapoliitilisi vajadusi rahuldada, võivad muuta põhiseadust, siis ükskord, kui see asi on juba suus, nad hakkavad seda tegema regulaarselt. Rääkimata sellest, et valimise õigusi ära võtta aasta enne ja siis kui see juhtub, see ei juhtu aasta enne või mõni kuu enne valimisi, no seda tegelikult ei aksepteeri ükski rahvusvaheline konventsioon. Ehk siis see, mis praegu toimub, on demokraatia kriis ja see on juba päris pikalt olnud ja just me aina rohkem näeme seda praeguse valitsusega. Et nemad on toonud see demokraatia kriisi ja nad kasutavad ja jagavad tõenäoliselt ka edaspidi kasutama kõiki meetodid selleks, et jääda võimule, kõiki meetodid selleks, et tegelikult
inimeste fookus ära viia tegelikult probleemide kõrvale ja kasutavadki kõik need võimalusi. Aga sellest, mis edasi saab juba järgmises saates ja täna oli stuudios Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, Riigikogu liige, Keskerakonna fraktsiooni esimees Lauri Laats ja mina saatejuhina Janek Mägi. Kaunist keskhommikut ja teeme Eesti suureks!